Bangladesh murdabad. Police tongtwtwi je ghotona prosason thaka pote. Norok oro tongtwtwi CRPF ba police tongtwtwi bahai gari bokhokjak mankha, omo khe sadi. Acha, chwng to phaikha, chwng je chini senior officer ni direction mole no chwng oro phaikha, chwng bo chini je mansak jora twi chesta khlaikha. Ebong chesta to tabuk no choli tongo. Chesta tamo khe chesta khaikha. Ang borok no ayang je phainai rok no ayang twlang thangkha, tabuk oro ni chini OC sir chwng borok no ayang twlang thangkha. Suda ang saichung ya o jaga. Ano saichung, ang saichung mane amo ya. Ang saichung ya bla o jaga to. Ani senior officer rok tongo. Acha, senior officer thik ase. Norok oro borok bwsa borok bwthai kwlang thangkha khe norok haino butharing khibir kamu. Amo haiya, chwng to chini je mansak jora twi. Norok bahai khe mankha. Norok bahai khe chesta khaikha, norok o jaga ang tong tongo. Oro gari bahai khe bokhok norok CRPF tong tongo, norok bahai khe oro gari bokhok tongo to sala. Bahai khe norok oro tong gari bokhok, ang oro tong tong nai tong, oro mungsa khaiya. Sabo thana loge bon loge. Bini loge khoroknwi TSR rikha ngano sir. Ni tai ba public se. Public tei thanai sa. Ma thanai blai. Sir, bini nokni borok sago Jirani hospital phadi nai. Jirani hospital. Oro ni bwthani sari ko ekdom. Oro thanai tong. O khoroksa phare, don to, apa phare, bon loge. Ha, thanai.